Fatalo fatu sio tato ainga nei tai au. Ile malei fo mai male ala I whangonga le lei. Ia ile atua le vi inga ia ile atua le whaamanunga le whaanetanga ona whaamurianga. Aleluia, sautu o fafa ma sautu alasi mo I tātou. Tai mai nei tai au fou, ia le li. Tātou mau fia I whaamurianga le atua. Ia fo I le atua le vi inga. O le tusi mo wes whaamalosi nei tai au. Ia mai le tusi a ngaruenga la o apostolo I long tau poe valu a I long tau poe luas funu ma le fitu. Hallelujah. Poe pule tolus funu ma le tolus funu tolus funu ma lua. Ua manatu le au waa so sola ese I le waa. Ma watu ifo le tulula I sami peise I ala tou. Ave ifo ni taula I le tau mua. O fai atu paulo I le taitai o le toa se lau matangata tau. A fai ele tu mau I la tou na I le waa. Ele mawhai ona whaolaina o outou. Ona vave ese lea o tangata tau. Ona vabai ese lea e tangata tau. O mai o le tulula. Ua tu atu. Ia ta whea. Praise God. Ia le li. O le tala maasani ma o le tala. Ma o le afiongo pa ia le atua tātou te whasoa I le ataimi ma le ataimi. Mai ale tō mauso o tō nā I le waa. E le whaolaina o tō. O le whiau pi I mau I le waa. Pi I mau I le waa. O le tala o le malanga a paulo le tātou te whasoa I nei tai au. O lana malanga anga I atu I Roma. O a whātia le wholonga sfuru wha aso o. O a whātia le waa. O le a whae le o sinasa le anani ngalo. O le a wha o tai ai le waa. O le whaali atu I le au waa. I le tangata e ana le waa. Whaali atu fo I le fita tau po le fita I fita o le centurion. Ta I o tangata e to se lau I lunga le waa. Ia ato ma le li waa. Hallelujah. Praise God. Awana imita sesi le poto. Awana imita sesi le malosi. Awana imita sesi le. Ile oa marita mau ai. A ia mita wai ate ia keriso. Ole mita ngale o le apostolo le whape mai le apostolo. Pipi I le waa. A le tu mauso o tou na I le waa. Ai le whaolaina o tou. Sfuru whaaso o saul whainga malanga. Sfuru whaaso o lunga o le vasa o me titi rane. I fi tāma whainga tāo le a wha. Ia tu polo antou le fia popoto. Nisi miele ia tātou wholango lo tātou iai. Ia ua tātou te whawhia popoto. Ai tātou whalongolongo male mata o ia ta mai fisosoni mai. Ia mau mai ana whaamanu ianga. Fwini o tātou whapene o tātou maasani e wholau le vasa. Aua tātou te whapene o le au alas maasangi anga. Au e whangu ngoka. Ta tau ana longo le matai. Longo le tautai mata pala le tautai o le vasa. Alofa mai mafisosoni mai lo whaiva la aru. Whea lava tātou te whaima langai. Tātou te tā pātou lia I le tata. Ne ianga le lei mai mafisosoni mai. I le tātou whainga malanga e whai. Pero vatas fufa aso matua tinga ina wala ule utatia.
le mau ona mi mita ma ta malo e ona le va a wa le va ale e ile le va a o tangata poto na le I o le a poto e tau tai le va a ilunga le basa io o le tangata na o le tangata kapiteni na o le tau ale I va ia o ia le o ona le va o ia le alu fa taulo na saito le me lo to I fa alu ye le va a o la fo ile tai au o tangata malosi le ia o le a o le tangata malosi le ia I le o ia na te faia fa tonunga le au tau a fa to fa si o ti tangata pa se se ia ave roma o ti uma o le poto o le mau oa le fa tau le ile to ina le ale fa tau la saito le o ia o le e ona le va al kapiteni e fa tau il tangata poto e tau tai le va o wona I mita tangata poto I lona poto o wona I mita le tangata malosi lona malosi o wona I mita le tangata mau oa ia na o I watu la il fa le tonu le mau oa le malosi o la ko o esa le al fa tai inga le leile mana ia tilo ia fa talo was you tato wainga ngai mai glaudin tangi lima talo fa talo was a family fa malo so I fuel nei tai au hallelujah anga le leile atu e tu favor io fe au masale wa matu wale ai se poto e ai se oa ne ai se malo si fe memea I tangata uma e mai tala le angelu na fai ia paulo fa ala tala bo autu ina atu ia te o e tangata uma ma le pase se le ilunga le va na ma le lua se la umono tupu leo fai o le pase se le alua ia fe memea I tangata e langa o le tala noa mai le angelu ia paulo esa sa o loto na mafofa e le leia na fuafuanga I se alena la te mafuta ma le atua I te mio po le ale te leo vesinga I tono lo wainga tono la ngaluenga tono le kalesia o ame fai por ale vesi aya e sanga tono le leilo mafofa pe ayate oil fa unga le nganga pa ia e taita ina o ele nganga pa ia mai te falango lango ile nganga pa ia o le nganga o le atua e fo I ele vi inga ile atua o mea uma fo I tatou te fai tatou te tu ina atu ia ta mare vi inga I ia le li fa manuru suafa o le atua ele ongo ia ua fi wala ulalo le uta tia ile uta Pēatu polo ana tau whaalongo mai ia tea. Se manu e le ma umaua se mea. Eo o lawa I o tātou. La kia ila leu ka ai e kā kūlea. Mo tangata a leo tia ilunga le vasa. Fe mea I se tau whai se whainga e ma mai le vaparas whainga aia. La le lea le va amu matu a wheato wha I el mata. Whapena o tātou sāpe, awhai tātou te le tātou whaalongo le tātou whaauta le leifo I tātou fuafuaina se me mara tātou whaalongo I a fionga le atua. Whai mata I ala o se ainga ta I ala o se whainga malanga ta I ala o le ekalesia e ala I utonu le lei, manatu le lei, mai fea, mai le lua maftanga male anganga pa ia. E whaato ato ai whaafile mua I se whevesi a inga ma le vesi vale o le tino. Pe I whaana whaatu sa moalo ua tunu uma e o whaalongolongo tātou wa ai. E whaapena ana whetau wa ia ta ita I o le mano a ele ngata I le o metele. Aia, o oe mao. O la tamatu pala mara ta fatu ai nga tausi o le tatou watu I le atua lofa maisi o tatou mano. O launga aluenga le malaunga. Ua uma tatou waenga wha upu whai pe tatou tu e te le tu e tutu ai alu tutu lia uwaenga wha upu whai.
E na ole malai ale me tula I me ya te oe. O oele stangata fase se mea le tu so I fua maolo. Awa tato o mai wa uma mawale malo o mai tatalo I le atua lofa mai il malo sa. Eu tato foi vai atu I tala tanga tato o vatu mo tato fa le atua o a o le tanga sa. O ke fa bea. Ke ka wo se mo ka kanga sa lengi kanga sala. O oe le tanga sala. O a o le tanga. Fo mai tani e lule atua anga sala lau au. Wanga sala lo unu ioe. Anga sala utangata. Tato wala au ma address tato I luma o le ato I tato o tangata anga sala. Fisoa soa ni maile ato I follow masamo. E manatu maile ato. O lau tatalo na le te vai ato to a fimali. Samoa. Wa ole. Au ngani lea. Male nganga fa molo tato tatalo mo si tato watu tatalo mo ta ita yo le malo tatalo mo ta ita yo e kalesi tatalo mo ta ita yo company ma pisi alinga te le fa ulungo matanga luenga le malo ina ia lo fangia ele tu ola to ma fofa fai ila to ma e au na male fa maoni ia la ve ina fo isa moi haleluya ala mai ati la to le mana o le atu yo lato mafofa wile lei o lato fato fala inga me I tolu ya te lato wi eleli talova Florence sawanu wi ele tua famia tu le tua ele anga mai sio tato inga fa tai talo sanga wi eleli on tato wa lele wo fa le tonu to atasi apo ne fa to a wale aise manatu lele ua manatu fo I la le taitai o le au tau le alu e fasioti le au e fasioti ia fita ia tangata pangotai e lunga le ba ne ia I se pangotai le maua I uia te ia le fasalanga wa le tuna Roma a misi le pangotai ia te oe o oe palasi ia ile o lo wola e suia se le mana ia e sele mana ia o le whaatoato o le tangata o le atua. O le ua whaile tala la ua ele fasioti pangota. A ua nei, wailo e paulo le la tau pule pulenga. Ai mana o e sosola. E sosola ile. I kulula wha nei o le va e tongi talo e sosola I. Ina ova ai e la tau le motu e fua hatu male wa papa ule mele la tu le va ina oso le ole va ai lungo le fanga one mau e lona tau mua a lona tau muli le wa ma ta sasa e ngalus ole malepe le mela o sauni ai atu Paulo ale tu mauso o jonai le va eu tau fai so sola. Te le taimi tātou te tau fai e sola ese ma le whaolo tau. Tātou te so sola I luma o le atua. Tātou te so sola mai tangata o le sila whangaati a le atua. E nā te sila fia mea uma o io tātou mafufau. Nā te sila fia mea uma o io tātou loto. Mana tuna tunga o loutangata ma loutangata. Fao o se leanga ia te ai, e faise me leanga ia te ai, lea te wawa I haleluia I nei tamiti ana wanga I lego mafaufaunga na ele oilo la wat fato ai loa ina o tupur fala vela vei I tolo Vietnam ai wa leva na sila fia ele atu sila fia ele atu ele o ni me tau fai a pena o mal mele fai ele au I le atu. Le ua whape atu le apostolo. Ale tu mauso o tō naileva, ele ai masisi o tō we ola. Le ua te il whalonga tu ele isi ola. Pe oso ile mea lai oso I ai. Ele ola.
ai se ala ngai esel mele ua mafo fo fasioti le au ia pango ta mai tangata na o Paulo ala e fai mai awana I fasioti a ele ole o fa tia no nofo I lunga le ia wale ai se ngā ioi walo whalongo le upu e whalongo e tau ngā le upu po le afo ilo usau malo walwane malo walwifo haleluia malo malosi malea a e whalongo le si ufofonga o le nganga pa ia e te matua I oe ama e nofo me wa pesore sa o tamaro wale ngā ioi se fita Roma le se tala mai tai nofo le liva a nofo fo il kapteni mea uma fatonunga le va le ufa I fai Paulo ta pena sauni tu lioso le va ta pena wai tangata wailo au le mau le va wailo atu le moto la wo tilo atu le moto le tu mai uta au wa vai tangata mai wai tangata I loa au tau fai loa au o le moto wai tangata e vai ele o Yesu ma ai sau fasilau papa ma ai sau kalonge ma ai sau paelo ngale te whao peopea ai ma tau whai e whai mau to o manga ai a aua I selemana ia a. La fiongana le atua ia te oil tai au nei. Aua e te alu ese ma le vaa o Yesu Keriso le vaa o le whaalotanga I Yesu Keriso. Aua ne I e alu ese ma le vaa e te oti ai. Pi I mau I le vaa whaasauina ai o. Pi e iei fita, e iei whaingata, e le whainga o fiele, le anga I mai le whaotanga. Hallelujah, au lai, au mai e le atu e fia sisila le anga pa ia te I tātou po tātou on tangata, tā pena po tātou on tangata, o whaala e au e le anga pa ia po le te alu I lau malosi. Fuanga o nei tai au mpol kalame o lau ainga ta pena au whainga malanga I leitu oi se o whaalongo mai whaalongo I le awhionga pa ia le atua le nei tai au aua le whaia I lau malosi pipi I le baa whaisau te talo le tai au whaisau leo I le atua ta mawha aftai mo le nei tai au fau le la tapena ele I whapena amana tō tangata la. Ai sea, ele tangata whaolai. A olai ele tangata e tō atasi vai e tasi ai afe. Tasi le tangata ai fia se lau tangata ia. Whai maile angerua o tuina tu le pase se ia te oe. Ale winga e whaalongo tangata I lo leo pau. E tōn whaalongo tai Roma. Tau fun whaalongo I le li o ngare wha por kapiteni. A leo whai me e whaalongo e une le o longoa la tau le tala le whai a Paulo. A o le anganga o le atua e tō sina I tangata oma. La tau te whaalongo longo po le ase leo le apostol. La tau ba ai ein la tau te le tonu I le atua ma la tau le whatoatua I le atua. A wana tau I loe ese a le tangata le mana le taitai I le o langa tangata lea. E ese a le lototele, ese a le alofa, ese le onosai. Aleluia o mea uma. O I olona leo o le whamanu yanga lea. Olona leo o le olatanga. O le ona leo o se whaamama a venga I maftianga o ia I lunga le vasa se furu whaaso o a whaatia I le a wha. A le tala noa atu le apostolo tato uta. Tangata wailo a au. Io le atanai whaiati tato oil tangata o le leilo na mafau. Tangata o lae malosi. Alu wa oe. Alu tonu fo io me whaia a inga. E le tutusa tangata. Ele tutusa tangata. Yei tangata whinga luenga umana na whana wele a si tangata I ue whapena. Aia, whalongo longo. Ele tutusa foila malo si e whatino I se mea.
Aya esele manaia au fai loa mea. Ton mo le kalesia ese mo imalosi o tangata. O le tangata malosi. Nga lue wani o ame o la e o lo taimil nei o le wa a ofo ina fe au si tangata. Mai loa au o lona taimil na. Le fa se atu lau papa fa se atu sosoani. Haleluya po se tingi a kalone po le alava po le hastin paelo le tap ele ai au atu ai ele i tutusa ma le malo so tangata la wa aua ese wa whainanga nga controllinga wa mawhaina ia pulea haleluya lona tino ma le alue a au e mawhaina au o le atolo malo si fa o ngā lele o le whape malo si ne whape le o si ngā kauang kusa mea umai whaia kakau mo le kalesia le ai ese a o ina wha malo sia o le areto ma le waina o le upua le atua ma le nganga paia e te le never give up e whai oe ma whesosoani i teimi uma i le whainga malanga le kalesia whainga malanga le ainga le whai o a me whaia le ainga e te tūmaro si aisia e lolo o malau tamau ainga a o le lama o lau tō whawha le atua o le lama o lau tō whawha le langi taita inga le nganga paia e iei fo teimi a au i tangata ia haleluya e a au atu le lope sivi atu le au ar tangata lape a o ina au na ilo lau a au o lona winga e whai mea le leite le langa lena e whai al whataita inga mai whea le ailoa a au le iloa whai mea le na amata mai atu e whai le taimi ua ei ai whai iloa u whai valo filima whaamanuia atu le atua i ate oe i mea uma maria ke putalo fatalo falapa vi ia le li le anga e meisi o tātou a inga whaamanuia le atua taimi ua e maua i le malo si whai taimi o e tono le kalesia e le whape o sofia sio a nga lue a oe malauloto e iei le taimi e whai ai oe ma whaamanu yanga lo wiloa a aulea e iei le asoe a aue tangata la sili atu lona malosi i ate oe aya mai fea o oe na whai ei whata ita inga i tangata ia aya vi ia ai suafa ma malu lo loto lau tele o lo tatou tapa au oile langi le ta maa oile langi. Ave ai ile atua le vi inga. Ale tu mau o tō na ile wa. Ele whaolaina o tō laso sola tangata o te sola ese mai to tonu o le kalesia. Aua e te sola ese i whaamanu yanga le atua wa e mawana ta apelea. Ngā ma io e te alue vava aita ngata marolo si e te alpetaro va aini e kalesia. Te ilo le mana holo wola mai se e kalesia fuere. O oe o ina manuia o whata ita inga uma. Haleluia ma meana e whaia. Mai Paulo ia Timoteo. Awane ino se tasi lo taulelea. Whai oe ma whata ita inga lele. Wha oa oi mea uma e sisili ma le matango. Bia ile atu. Give God the glory, give God the honor. Praise thy name of Almighty God in every time. Hallelujah. Lea isesi na sola. A au fatasi ai uta le nu lea. O me lito le ingo le nu. Le moto le atu mai uta. No atu. Walu Paulo vai amata langa familia tu o tu ia te oe familia nganga pa ia tu ia te la ufinga malanga o oe o le tai amata mea oe haleluya o polo kala me uma amata ia te ole ono sai o le alofa o le fa le pale o le file mu haleluya fai fata ita inga itangata vai tangata le watu ala le vai le malosi o Paulo la le alutai mai fafie tae mai la au whaile a while ngor taimi o le malululo o taimi o le malulule o soile. Le eile la tau whainga malanga. Tafu le a whie Paulo. Ai o mai whata milo ai
se ia luatu le bebela le afi e whaamawhanawhana ai. So le ala le fo e sawa i arki Apollo. O ua levan tau mo whaiti Apollo e fasioti le tangata o le atuala i totonu o le waa o mai le vasa. Aya, a ua tili ai le wala au ma le vi inga le tangata. Whafo i le atua le vi inga. Ua atili ai na pupula o na mata i vaenga uma o le vasa. Pape atu Paulo. Aleluia, i mea uma na tā pena e Paulo. Ua whai ma whaamalo si au i le au malanga. Haleluia. E uina e leo tangata i loa le atua. Aia ua lato i loa le atua ona le au auna le atua. Taunu i uta e solo mai ngata. La e tae me la welo lo e Paulo le pi mai ma ngata. E sa atua o sole. O le ngata uongo wanse. Aia i le ngata pe ue le ngata le tangata. E matua lipi ai ta vale ana na tango tua Paulo ule ngata le so vatu aleluia usi alu tu ule lunga le afi fa bena le ta lepe ina matitina ele atali I ole atua male atali haleluia ole tupu praise God ole nganga le o satani mana au lunga le afi usi tu ule le afi satani wa eto ilalo ole iso wa banoa tato il fainga balanga kele nganga le fasal aya e ke ua alulu le afi la yate o le afi o le nganga pa ia fato ilalo ai mea uma la yate o le nganga pa ia mau ai ma fofo malele tato il ne yaso tapena fofuanga. Haleluia, mangaluenga ia manuia ngaluenga mo fo nei tu waso te fa malo sia te fai oe ma fa manuianga I lo uso na eu taftafa. Tu mau le va ai fa ola nei. Ale tu mau se tasi le va. Ele fa ola no Yesu ke riso. O le va o le fa ola tanga malana fa ola tanga. Olona fina ngalo le ia tu mau I tato I mea uma. Abraham salia talo falava. Ni ia leli salia yang le ia tu le tua ile ngai mai sio tato. Tato tu mau le ba. Fa ola ina oe malo ai. Olo wilo au. O istanga talat. O oe o le taimua lewa e taimua tu le fainga malanga. Lo wainga au le fa peu. A me o oe ale faia me ole kalesia oe ale faia me ole ainga e iei pe no fatacha o iei taimi e loa ia tangata ia au o au fata I te ngola au e iei le aso au ai le istangata e sili atu lana au ia te oe aena ia ba ai I au fata I ta inga ma mea le leina e faia e le tu ua lo na loto fatai I le atua ona o oe sa o ila na au va ai o e au ai la tu ie le lau papa le wa o ina fai matangata au le wa fa manuia le atua ia te e sili atu mea na te fai I mea na e fai ai e loa o fata ita inga na e fai na o fai na ta fai mai fea I le taita inga le nganga pai le wa fa lau tele ai le a inga o le atua. Haleluia lo peta pele masina talo fatalo. Ia anga le mai le atua le tae tofu I tatou male ala la tatou fasangai. Anga le mai le atua pa I mai le atua ia te I tatou tu mau le va. Mai oene e tau se I se ngalua ma le soul nei aso ia e loa tu mau le va. Fasanga e o mata I maunga e o mai ai lo ufisoa soani. O lo ufiso soani mai a Yehova ole nganga pa ia hei ua I mea uma I le vi inga o le atua afa manuia mai le atua le tae au ia anga le leile atua waftai mon fatalo fal le tae au anga le leile li imosi o tatou a inga uli masao mea uma. Haleluia ile taita inga ale nganga pa e sau watu le mano le toto le toma I mamoe. Haleluia ile a inga o le fatotua.
Haleluia, a o iai ngā luenga I lunga o ta'avale. Haleluia, a veinga o nai whanau ia o onga. I lea onga whaamanuia atu le atua. Sau ta'avale uma I le mana o le toto le tamai mā moe o Iesu Keriso I la le whaatua. Tama e ala ia Iesu Keriso le whaamalosi. Wala au whaamanuia ma whaalau tele le nganga o lau fio. Ia tupu. Haleluia, lau upu I le neita e au I o mātou loto. Ina ia whai mātou ma whaataita inga aua mātou te so sola ma le waa. Aua mātou te tu ua le waa ina wa so wā mā whaatia le whainga malanga. E whaamanuia I lo ua inga. Ola lau upu ma tupu lau upu. Fua maini fua mātanga o fie maua lunga lo vi inga. I o le mātou te talo le neita e ao sa uni fo le whainga malanga ma le tina ma le whanawanga I atu I sala whai. Alofa mai lunga le ala sau le ala I le mana o lou toto. Te talo le ainga le whaatuatua I atu numa mao lunga o penga te whailangi o whea lava le tafa o whaalongo longo ai. Mala au ia au whamuri anga tau a aolo lato wola mo mato wola le li ie. Hallelujah, a awanga le leima awa lofa o lau fio. Fo I le vi inga ia te oe, whatau waa ia te imato ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Famuni atu le atua isio tatou wa inga. Ia, whamarulu atu I el tatou pokalami te rola ae. Te ua misi atu lau whalonga leo uli, o ngā leo temtonu le mautu wa atu I sala whai. Haleluia, te talo mai, te talo to fo mo le tatou ainga manuia le ainga o le atua I lunga upenga te whailangi. Lau au ona e tautua mo oe, I le nganga wha mawalalo ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.